Ngwataniro yene ntigiria Jamiru nitirimanite na rwangi rwa urimi na kinya obisi ya County Commissioner kenda kwaririo karia Wanyamoi jinera baugite kuri na wambabu nene bwa ntigiri Jamiru ntigirira bakuganiri wakenda kuthenjwa na gutwika nyama baugite uroka gwatwa akamatete ntigiri ati na barugeire kubatara no mwanka kajukirwe tagarira kiwatho muthuri muriuki na Chekinya utongere bakia makira kimenya mantu jantigiri ndene County Meru nya Kenya ibati Nandi na rwangi rurimi County Meru ni amwe no obisi ya County Commissioner nikenda kwaria mantu ya wamba burabu kuonekana bwantigiri burabu kuongereka ndene County Meru twategera ndene ya meri wethatu itumbete gutrace ngari nyinge kana rori nyinge gikamata ntigiri uraigo singise ikoga ikwe baruga ini ofisi ya DVS batikira tweja gutrace nande baruga ira bena chief fake na baruga witete kirikete kinya nini kiria bagukamata abakuthithia wamba bauma na ntigiri bauma chio ajia bakomachia Ethiopia bakurukira Meru bachoka bakaiya inge chietu na ene ntigiri baba inge ndene Meru County ibatetete muno no abena umbisi nyinge no ntu bakuthaibaire ntigiri ni antu baba gukamata ntigiri betete kuthenja bakiara yorongo bagauga abeta kuthithia branding kuringana mukarigitio kya magiki agwite ntigiriji chombekanaga ikuiwa na gwita kuthenjwa onto burabu no gwati muno kinya kiri antu na branding ira bagwita kuthithia uretirima ntigiri wa tirima ichithenjeri athiriba uketha ndera kithioko ichithenjeri no ukethera Turkana ichithenjeri no weta Nairobi uketha Mbama ichikutha kwina nyamano na kwina atari nene sana ya mwananchi wa Kenya wonthe nontu nyama iria irithenjero ithakene itikwithe ithimi nontu ethera veterinary batikwitha bare awea bangi bara kwitha bagiusika kimantu ja kuthima nyama batikwitha bemenya etha kwina nyama ithinji cia ntigiri kigonto bubu batigiri nyabara bakuma ntigiri kuma Kaome Meru ukurukira guku kinya Bongwa bakwitha bagikirwa mpene ukeja kwithura batena barugaire baterie. Pia tumekubaliana ya kwamba hata kama ni kutoka katika kaunti lingine lazima wale ambao wanapitia katika kaunti letu wawe na zile ambazo ni stakabadhi ama document ambazo zinakubalika, na tumesema ya kwamba wale ni wa revenue watusaidie. Tunaomba pia polisi watusaidie katika road blocks kuhakikisha kwamba wale watapitia pale marori ambayo imebeba punda wako na stakabadhi ambazo zitakubalika, mahali wanapeleka na mahali wametoa. So tumekubali tutashirikiana na polisi kwa sababu sisi tutaweza kusaidiana kujua hizo document wako nazo au makatels wanasafirisha punda, hizo document wako nazo tutaweza kuangalia tuone ni document za ukweli ama ni fake. Last year 2024 Kenya AU placed a moratorium ban on donkey skin trade because this was the main fuel for donkey bush slaughter. Muthuri Muriuki uri Juma mutiri wa Kangangi.